na rogoca na kaci kei na itukutuku mai vua na Kalou. Ena loma ni lakolako oqo, kemudou na luve ni Kalou, dou sa digidigi. A talairawarawa nei Eparama, era basika kina e tolu na matavakabauta e vuravura, ka sa yavalata tu na vuravura edaidai vei na Muslim, lotu vakaJiu kei na lotu vaKarisito. Ena bula, nona dina ka dei, na bula nei Eparama. Nomudou bula e loma ni vuvale, tamata yadua, ena basika na kemudou lagilagi, kemudou yaco mo dou maroroya na bula nei Eparama. Nuitaka ni na vakalougatataki keda vata na Turaga, nanuma tiko na bula nei Eparama. Via vakadewataka, via vakatavulica na Kalou vei Eparama. E sega ni dua, nothing is impossible. Sega ni dua na ka dredre. Ke sega na kakana, sega ni dua na ka dredre. Ke sega na ilavo, sega ni dua na ka dredre. Ke ra tauvimate na gone, sega ni dua na ka dredre. Ke o biligi tani mai vale, sega ni dua na ka dredre. Baleta e vosa tiko, maroroi tiko na Kalou na nona vosa ni yalayala. Vei au e dua, au a sucu cake mai vata kei kemudou. Noqu ciqoma na dina oqo, au sega sara ga ni qai kilai. E mosi na lomaqu. Ia au marau vinaka, au digitaka na vosa ni yalayala, ko e maroroi au, ka tuberi au tiko, ka vakadeitaki au tiko edaidai. Au nuitaka ni sega ni rawarawa na digidigi oqo. Mai na rai na veigauna sa oti sa na duidui na gauna oqo. Sa na tekivu na rau ya. Dou kakua ni lailai me vaka na ka e yaco vei Eparama. Veivakadeitaki na Kalou ena vosa. Dou maroroya na veivosa ni yalayala ka veivakadeitaki kina, ka na tauri kemudou mo dou tamata qaqa ena bula ni lakolako vata kei na Kalou. Eparama e kilai tani duadua o koya baleta na nona masuta tu ka deivaki tu, ena taura tu na nona vosa na Kalou, na nona bula ena veitabagauna. Sa noqu masu me sovereign kemudou ka vakalougatataki kemudou na Kalou ena ilakolako ni qaravi Kalou edaidai kei na veigauna sa tu ni Kalou. Au sa na kerei kemudou mo dou na tu cake. Au a vakaraitaka tiko ena vica na bogi sa oti na soqo ni papitaiso, na soqo ni vakamau, e? Okay. Dou sa na cakava e dua na veiyalayalati qo, e? Dou sa bubului qo, e? Okay. Oti qo dou sa qai cakava na dou lotu ni veibulu, e? A donu, e? A kerei kemudou mo dou tu cake. E 13 taucoko na vosa ni bubului. Dou vakaio ga kevaka dou sa dau vata kina, e? Au sa vakabauta na Kalou na Tamana, na Luvena ko Jisu Karisito, kei na Yalo Tabu. Ia, mo tu vakaotia, e? Ke o tiko ni tiko rogoca mai o kai. Ia, via rawarawa, io se laviliga. Okay, laviliga, e? Okay. Au sa vakabauta na Kalou na Tamana, na Luvena ko Jisu Karisito, kei na Yalo Tabu. Na ka, kalougata. Karua. Au sa vakabauta ka ciqoma na mate nei Jisu Karisito mai Kalivari me isoro na noqu ivalavala ca, ka vaka tale ga kina na nona dra a dave, ka sa vakabulai au mai na ivalavala ca kei na kena itotogi kei na isau. Na veiqaravi ya, e? Ko ni sau tiko toma. Naka, totoka ya. Katolu. Au sa biuti vuravura kei na kena veilasa lasa ca, au sa tauri Jisu Karisito me noqu iVakabula, ka vakabauta ni Kalou ena vuku i Jisu sa vosota na noqu ivalavala ca, ka solia vei au e dua na yalo vou. Naka. Tu smile mani koto mai, e? Smile. Toka, na walevu, kava. Au sa ciqoma ena vakabauta na yalododonu i Karisito, ka kilai koya me noqu dautataro ena vale tabu mai lomalagi, ka sa taura na nona vosa ni yalayala me vakaukauwataki au na Yalo Tabu, meu cakava rawa na nona lewa. Na walevu, kalougata. Kalima, au sa vakabauta na iVola Tabu, e vosa ni Kalou, ka ceguvi vakalou, ka sa tiko taucoko kina na lawa ni vakabauta kei na ivoro se lesilesi vakalotu vaKarisito. Naka, kalougata. Kaono, ena noqu lomana na Turaga mai na vu ni lomaqu taucoko, sa noqu inaki ena kaukauwa i Karisito, me maroroi na vunau e 10, wili kina na ikava ni vunau, o koya e gadrevi kina na kena vakatabui na ikavitu ni siga me siga ni vakacecegu ni Turaga. Kalougata, na vakalevu. Kavitu. Na lesu mai Jisu, sa nuinui bulabula e lomaqu, kau sa na kila meu vakarautaka tu meu sota kei na Turaga, kau na cakava na ka taucoko ena noqu kaukauwa, me vakadinadinataka na nona loloma ni veivakabulai ena noqu bula kei na vosa, me vukei ira na tani me ra vakarau tale ga na nona rairai mai. Na vakalevu, na vakalevu na bolebole. Kawalu, au sa vakabauta ka vakadonuya na ivakavuvuli vakaivolatabu me baleta na veisolisoli vakayalo, ka vakabauta na isolisoli ni yalo parofisai, ni sa dua na ivakaraitaki ka vakatakilakila ni lotu kena vo. Na vakalevu. Kaciwa, au sa vakabauta na ivakarau kei na veiliutaki ni lotu, ka sa noqu gagadre meu tokona ka vakalesuya na ikatini kei na isolisoli ka vukea na lotu ena noqu cakacaka, noqu ka kei na noqu sasaga. Na vakalevu, kalougata. Katini, au sa vakabauta ni yagoqu e vale ni Yalo Tabu, ka sa dodonu meu dokai na Kalou ena kena qarauni, maroroi, vakuai au ena kena vakayagataki na waigaga ni veivakacacani, kakana tawasavasava, na vakayagataki ni kena buli se volitaki na wai veivakamatenitaki, ka vaka kina na kena vakayagataki kei na buli se volitaki na tavako se teivaka ka volitaki na veiwaigaga ni veivakamatenitaki. Na vakalevu. 11, sa noqu inaki ena kaukauwa ni Kalou meu vakarautaka na noqu bula me duavata kei na ivakavuvuli vakaivolatabu sa vakatavuvulitaki ena lotu na ikavitu. Vakalougatataki kemudou na Kalou. Sa vo ga e rua. Au sa vakabauta na papitaiso ni rumuci ni veiyalayalati vou ka gadreva meu papitaiso vaka kina me ivakaraitaki ni noqu vakadinata na vakabokoci ni ivalavala ca ka tauri Karisito me noqu iVakabula ka noqu Turaga. Vakalougatataki kemudou na Turaga. Otioti. Au sa vakabauta ni lotu ni kavitu na lotu kena vo, ka sa noqu gagadre meu wili me dua na lewena. Vakalougatataki kemudou na Kalou. Dou sa na kerei kemuni na lewe ni lotu me ratou sa vakacurumi, dua e sa vakacura. Ratou sa yaco, ratou sa vakacurumi ena loma ni lotu ni kavitu ni sovoro mai ena veisoqosoqo lotu eratou lewena. Votura, dou tokona, keitou sa duavata, ke dou rai muri, dou rai muri, vuki vua na daku, era sa duavata, sa tu na veitokoni ena vuku ni lotu ena veisiga ni mataka. Me soli kemudou ka vakalougatataki kemudou na Kalou ena vosa ni yala dou sa vakavure tiko vua na Kalou ena mataka edaidai. Me nomudou na kalougata. Dou sa. Vakalevu sara. Na iutu na noda sere, noda fika ni sere 80. Na Lami talei sa noqu iyau. Sureti keda meda na tucake, da lagati vata na sere oqo, ko tu na noda sere. loloma, na loma i Jisu Karisito, na dauveituberi, na dauveivakacegui, me na veitiki keimami edaidai me kakua sara ga ni mudu. Emeni.